ua momoli le anganga whaamawhanawhana o tangata o pānapa ia Saulo. O lo whaia sina anganga tā o le mata upu ona sa manatu ia le au apostolo. O le mea le wa e tau numa o se mai leile e tau mwhai e pu e le au apostolo. Ai a whai o stu langa whapea le ua mātou whaalongo atu le tu langa o lautala inga. O se ori olinga lea pe a whai. Hallelujah, le ua mātou whaalongo. Ai mālo le toa. Mālo lo to tele. Ai le atao i le au. O le vale o Paulo male au apostolo. E le o talitonu le au apostolo. O lo whainga tā le au apostolo. O na talia ngofie le mea lea e anga i atuai i a Paulo. Po Saulo. A o Saulo fo ia. E le whai ngofie i a te ia. O na whesota i matangata wa o lea na te mautinoa. O tangata tonu wa ia sa a mata matilo tilo i le leanga o lona o langa. Ai nate o lo vava aipo le ale au wala e momoli a le o feilo ai. Hallelujah, ma le tangata o pānapa, le o fai upu pānapa. O le o le ata o le au apostol. Ua mānaia le tala ua whaalongo iai. E winga i le molinga o le wheau. Mai Paulo, i o whaamatala a toa e pānapa mea uma. Mea lava. Hallelujah, praise God. O lo o aliali maima, o lo o vaaia, praise God. I winga mama natu o le au. O le au so. I ia leli. Leu feso o ta ima le au apostolo. Se o mai anai upu ia te whaalongolongo iai. I tala ar tangata whaamawhanawhana. Ili mata upu e iwa o le tusia. Ngā luenga alfai upu e luas furuono. Wo o Saulo i Jerusalema o na tau mawhai lea se i whatasi atu o ia i le au soo. A ua fefefe i la atou u malava i a te ia. Whata i la atou e le se soo o ia. Ia leo e maua mai. O le mana o ngā leo le au soo. Ma winga leo le au soo wa tupu. O la ngona ia, o le tangata lea ele o soo. Ese le au wala le ui me le tangata. E whalongo mai. A ua ame pānapa. Whalongo le wapipi i ai pānapa. Whalongo le wo i ele tangata whaamawhanawhana. O le tangata o lana tā leni malana poloka lame mai le atua. O le whaasoa le lei. Hallelujah, o na winga tau safias. Whai mai a ua ame pānapa i ate ia. Mataita ina atu i le au apostolo. Ua na tala atu fo i ate i lato. I lona i loa o le alii i le ala. Malona fetala ye mai i ate ia. Malana tautala wha malosi i le suafo i Jesu Keriso i tamasako. O pānapa le ua feso o taima. Nea uso o se o tato uso le nei sa tato whaalongo ia i le tele o taimi le angala na amio. Sa mamao eselo na loto ma tatou saf. Ona tau mawhai e fasioti le e kālesia o ia tala umalea. O lea wa so o upu pānapa male au apostolo. Male uso i a Saulo po Paulo. Mailo na sau mai tamaseko. Lea wa tau nu i Jerusalema. Sa whainga tau na ho o ile au apostolo. A lea wa whaina maua le fisota inga. Ona o le tangata whaamawhanawhana o pānapa. Oka e olo o mia ni tangata whaamawhanawhana. A o tatou iai le sabalinga. Hallelujah. O aso e ngata ai mataimi o tatou tutu le upua le atua. Olo o mo mia ni tangata whaamawhanawhana. O lo mo mia e whaatale nia i tātou le winga o le whaamawhanawhana.
whaamawhanawhana I lo uso, whaamawhanawhana I lo ainga, whaamawhanawhana I lau ngāruenga, whaamawhanawhana I so se mea ua tō whia ai oe, tamale teine, wa taua I misa o mātua aia, e sele mānaia ai pai ai se atali I ma se awhine, lenga o le tala atu spaia, haleluia, o whanau e wheliwa ina I mātua. I ia leli. Mol mauna atu si a malaki ta puni lotus pa ia le whenga inga tuai. Whenga inga tuai. Whai mai le malaki. O whanau e wheliwa ina I mātua. O mātua e wheliwa ina I whanau. Ta puni lo le whenga inga tuai. Hallelujah. A whai o oe se atari, o oe se awhine. Hallelujah. E te wa aiso o ilo a inga whevesia I o mātua soli. Te ilo oi o tangata whaamawhanawhana ina wai whaalonga tātou whaalonga le upua le atu. E mo mia ni tangata whaamawhanawhana I le mālo Samoa. Hallelujah, tātou wa ailunga upenga ta whailangi le whetau wai. Hallelujah, o le ata oto le leile mālo. A wa whetau wai tangata. Wa o e whatu e le mawhaina whaamalia ina lo loto I se mālo. E le whaamalia ina o se 𝚟𝚑𝚘𝚝, e le whaamalia ina o se fast. E le whaamaliaina o se sap. E whaamaliaina o e le atua. Praise God. Leo wa maua le whainga malo o luku halu. Aia, o lale ai whemisa I tawa ai ilunga o penga ta whaina. Sora wai misa. A o talala o whaai loa mai ai. Hallelujah, lele ai o se atua I leo langa o tangata. Aolo o mo mia ni tangata whaamawhanua. A ele o le upule ale atua mo oe. E leo le wheau lea lea tua mo oel tangata whaavevesi. Mo oel tangata whaamaualunga. Mo oel tangata manatu to vale. Hallelujah. Oel tangata fau vale. Oel tangata whaafia poto mara tangata whaafia iloa. O leo le wheau lea lea tua mo oel nei tu aso. E mo mia le tangata whaamawhanawhana. E mo mia le tangata whaamawhanawhana. Ia ua tala noa, ua alu le tala inga le apostolo Jerusalema. Tala I Paulo, whemisa I matangata o le au Elenisi. Hallelujah, o I lato o e anga I mai Eleni a wafa o lato o Iutaia. Hallelujah, taipei o le olanga o le tama le o Tito. O ia o le Iutaia, o ia o le Eleni. A o tangata talitonu I le ali I fola le tala le leia le atua. Ni ia le atua. Nale ua tala I atu ua. A ua telefo ina tau mwhai tangata Jerusalema. E fasioti. Hallelujah, te ilo o le tele ma le mawalunga. Hallelujah, o lau whaamalosi. Malau tu umumusu le whaolatanga e ala ia Yesu Keriso. Tele lea o le tau mwhai o tangata. Ia fasioti ia te o iulangona mau manatu. Ina ia ave eseina le mea alofa le atua watu ia te oe. Ina ia ave eseina whaamanu yanga le atua wata oto ilunga ia te oe. Aolo mo mia se tangata whaamawhanawhana. Lale waru atu, wa awina atu. Ele au apostolo matutua lea. Sa wia ina e alu, te ui atu I Kaisaraia. Ia ma e anga ia tua I tau nuu I taso I kirikia. Ia se e malo, lofo ima e, nofo ai. Ni ia le atua. Aia. Ua tupu ngā ruenga le atua. Ua whaafiafia ina I lato o Jerusalem. Ua lato wai. Ua le tangata lea. Ma tangata ia na whewhewe iai. A le ua lato wa ai. Hallelujah. Ile le lei. Hallelujah. Le ngā ruenga lea ngangapa ia whaamawhanawhana I lo uolanga. Whaamawhanawhana I lo uolanga. Tātou whaamawhanawhana atu. Ma ai lale wata lia ke risoe I lātou oe. Hallelujah, tau mo whai e whasa taulo. Ke risoe o lātou olanga. A lale ua whaamanuia le atua I le apostoli. Le wanga I atu I taso, wa toi fo I taso. A lale ua alu tangata whaamawhanawhana se I asiasi Antioka. Ua tupul ngā luenga I Antioka. Wa toi alu pānapa e manao e a ami. E manao e alu I taso e toi a ami a Paulo. Hallelujah, praise God. Po mai tala la utus pa ia o Sao Paulo wala ngā lulue.
mai ele tausanga atoa. Oka ua matua whaamanuia e launga Paulo whaamawhanawhana pānapa. Launga Paulo le upo le atua whaamawhanawhana lona uso bo lona soatau. Oka le ngā luenga mata ngō fie ua tele ina whaamawhanawhana ina loto i lato ua tumu Antioka i Suria. Ua tumu le meta ua Antioka i Suria. Ile tangata wali liu ile atua tangata o talia Yesu e whai mali i mawhaola. O le tala ala utuspa ia. O Antioka na a mata hai tangata e ta ua o Kerusiano. Haleluya, waleni soo. Haleluya. Wai mato le soo na alo wate ia uba atu wato e leilo atu. Ao tangata Kerusiano ua whake riso ina o lato uolanga. Ele ngata ina talia Yesu, ranga e tele tangata talia Yesu, ai alo wape o so wa aiva watu le olanga. E alo wate ia ua leilo atu. Ao le tangata Kerusiano, nate afisi ina le mamalu o Keriso mati ngā mawhaingata, whai mai Paulo o te tau ame ilo utino whai longo Keriso. O whaasata loina lo utangata, whaatasi ma Keriso. Ele o toi ola au Keriso ola i to tonu i atea. Di ile atua, whalong mai whai pulea. Aleluia. O nānu leo pānapa i taso e sa ili i a saulo. Wana maua oia, on awina lea oia i Antioka. Wala whatasi male e kale sia, ua atoa le tausanga ma o atu i tangata e toa te ele lava. Waulua i ngoa fo'i le au soo o Kerusiano i Antioka. O soo umaia lei tutonu o Antioka. Ua ta ua o Kerusiano. Ua ta ua o Kerusiano. Nai ila wa ulete tilo yeis nai vaenga se ele so o mal Kerusiano. En fai o ma so e muli. Ai fai ana e pes. E te so a va to o ma malu lue tu so a. A o Kerusiano. Hallelujah. E mua fai o e ma so muli ane tu la i mal tu langa wa fa mau fa i longa ina i le toto o ta mai mamoe. O le Kerusiano o le tangata muli ma a iai. Muli ma le a totoa. Hallelujah i le suafa o Yesu Keriso le ali i ma le faolo. Via le atua. La le wato e wa amai e Paulo. O wa amai e Pānapa. Le ngā luenga fo'i e le ngata ina angu le launga Paulo. Iau tato i lo arta la Paulo. Fai mai Peteru o Paulo e fai asina tutu o isita la Paulo e angangata il whaalonga tangata. A o launga Peteru i lana tala wha apostolo mai asole e fai asina tutu au e tala ngata le whaawinga ina o tala le apostolo. Ai leanga o le tangata o le whaauunga o tau tala i le ola. Tau tala i manatu. Hallelujah. E tupu ai le whaolatanga a le atua. Ma le tau fiofia. Vi ia le ali. A o Pānapa o le tangata e whaamawhanawhana pe. Vi ia le ali. Manuia o ngā luenga. Ma le maftanga le auso. Hallelujah. O in tāpena le la malanga e malanga atu. Fae elimo le au apostolo ma ilato o e sa no foi Antioka. Ilunga o limo, ilunga o ulu le awali ia. Ta o pesu martolu. Hallelujah. Wa faila lato te talo. Hallelujah. Tu ina atu ai bala au le nganga pa ia tu tofi mo au Pānapa ma Paulo. O le tangata whaamawhanawhana ma le tangata launga. Hallelujah. O le tangata e to'olua e selemanai a iei tangata whaamawhanawhana ina. E iei tangata e whaamawhanawhana. O iei tangata e tau le maua le leile a ano le whiau a pa iai e soasoan iai. O le tangata e kansoringa mea le leima mea se mai le atua. Whau whātu o le winga leo Pānapa o le winga o le whaamawhanawhana. I le la malanga mua o to e taliu mai.
Haleluia, o le la malanga lona lua. Ios malanga lea sa faiei sina a maunga le ua pasolo wainga e ia fita ile ngā luenga le atua. Yo fo ia po o tātou tu fatu tātou wa ai fe o ia ta o tau ai ua fa mai ua vai vaina. E alu afa me ua vai vaina. Alu afa me ua vai vaina. Ale tala tu spai le tu sia koronito. Luar praise God mua koronito non ta upe sumartasi. Alona fai upe sumale iwa fa mai ua te valongo ua tele misa wa ia te utou fe vai inga wa ia te utou. Ai ta taua o iloa foi. Hallelujah. E ta tauna o fe vai inga ia te utou ma misa ia te utou. Se iloa le tangata wha maoni lai to tonu ia te utou. Ma foi o ia iloa i tangata wha mafarfan. O ia iloa i le keriso wha maoni. O ia iloa i le kerisiano. Hallelujah. E tu mo le ali. Hallelujah. Taimio fe vai inga fo mai Yesu ila na launga amu ia e whaatopu le file mu. E ta ua ila tau o atali i o le atua. I ka o kai sole. Vi ia le ali. Wa foi fato ai loa o ke Luciano no mo o taimio popo ngar taimio fe vai inga. E fe vai inga. Hallelujah. I le taimi ma le taimi. Ale u tatou whaalongo le upo le atua wa au i loa e moni. E te taunga o whewaiwai inga ia te use i loa ai. So su e mai le maure manei e whaitau watu. Le kerusiano whamaun. Koronito. Mua le koronito. Ia on sa mai se ita. Mua le koronito no mata upo e se furu maletasi. O lona foi upu e praise God. Es forma leiva foi mai foi por eso malvalu awa mua lea wa longo mai ia tau pe a poto o tou ile kalesia o ia te o tou masenga yo misa wa o ta ofi fo e moni ni simea awa e ao ina tupu fe vai inga ia te o tou ina ia faalia o e wa fa maoni o ia te o tou e tu topu fe vai inga se i loa tangata wha maon. Langon me le wha peis tangata lalu kau, ioi. E wha pole tato wa e wha pia por kala mele atu e ato e tato wa i atu wa iai le a vau mai tutonu i. E leo a vau kou e kalesia. E leo a vau kou taitai. E leo e anoa noa. E anoa noa i mai lava le amatanga. Aya, ole mana onga lea. Ina ia se iwa aia mai loa le tangata wha maoni. Hallelujah. Amu ia e loto o maualalo. O upu aia Yesu. Hallelujah. Wai o la tau le malo le langi. Vi ile le nei vai ngole afiafi. A o tato ia ili fe au le atua, ma le upu le atua, ma le wha malosi le atua. Uina fe vai ai la wali ia. Ai muli ane pe atato wa ai le tala anga o le tangata na fe vai ai. Na mafua ia Ioane. Na alu toi feiloa ia Ioane le na ingoa ia Mareko. Male apostolo ia Timoteo. Alu au mai ma Mareko lua oso ane. E au mailo o funai wangalo i tonu i tero. Te lua mai mai. Hallelujah. I loa le tangata wha maoni. Ale infe vai inga. Alanga o fi kare kau ke ui ai. O ti ngā mawhai. Ele ngata in ti ngā i tangata is. I tangata ifta ia ima. O to tonu fo i ole e kale sia ia. O la fo ia tau mawhai mai les tangata tau mawhai atu oe. E whapea lava aia.
tātou te tuuina atu ma le nganga whaamaulalo i le atua. Ia whaamawhana whanaina i tātou. Ia whai oe, whai au, whai maso o se tasi. E avea matangata whaamawhana whana o le ngāruenga le atua. E le lei le atua i te mi umala. Praise God. Ua fia mana o Paulo e fia wa ai a tito. Wale mawasona file mu. Aya, au se me fate i ai Paulo. Watu tu watu. E tu watu ma le tala mata ngō fia mo le mau le lua le kolonito mata upo e fitu ma le mata upo e balu. O loo tala noa ai le mata utia o le whaangai o inga e le atua o le olanga o le nei tau le lea. Hallelujah. O le tala tu spa ia whaamanu ia ina lona olanga e le olo matauli o tito o le eleni. Ua sasa Paulo mafasi e tangata ia ona avtoso atua ia le o Paulo e le au so avatu e su e mea. Hallelujah. E whaamawhana whana ia te ia. Ai fa mai wale maua so oli maso o file mu ona o tele iwa ai ia tito. A o tito o le eleni. Paulo tangata e malama ato i tala anu ia Tesalonia, Makedonia, Filipi, se ia o i kolonito e malama le ia. Ia Paulo lenga o nu o eleni. E tauta tala i le ngangana eleni. Se iwanga nā Paulo o le tala noa i tangata i utaia i sunako i utaia i totonu o nuuia. A o e leni, a o artama leo tito, e malama le lei tito. I le ngangana, hallelujah, a i utaia, male ngangana a e leni. O se awala fo i leo fai ngofia i a tito. Tala noa i le launga Paulo, tala e ave Paulo a le fa malosi tito i tangata i wale faina mo se la feilo a inga. Whamalosi matoso atu Paulo matata atu. A leo mai tangata ia aipo, mai tangata ia ave tito. Tala noa pea. Ua tupuro lato malosi, ua tupuro lato fiafia, ua tupuro lato oli. Hallelujah, ina ua whaalongo. Hallelujah, o whaamalosi atu tito ia te ilato. Ua tupuro lato ua lofa ile apostolo, le ua ave. Hallelujah, aisia, ua whaamawhana i lato umana whaalongolongo i a Paulo, i le whaamalosi atu o tito i a te ilato. Laua whailoa i Paulo ma tito o to e mawale la whailoa inga. Mai tito, ua tua misia lava oele e kalesia i kolonito. O lo moli mai o lato lo faanga. Wa oli le apostolo wa whaamawhana ina lo na loto wa toeva ai ati to le ngata ilea. O lo manuia le ekalesia i kolonito. O le wa mai o lato wa lofa mo le apostolo. E mo mia tangata whaamawhana i so se mea. Hallelujah o tato iai le nei vaitau. E alo oile tangata whaamawhana le te no foma. O oi o tangata e te vaia mea sili. Yeah, excuse me. Mea sili esa o le malo le atu. O whaama ite le anganga pa ia i lo fina ngalo malo ulotu. Mi ia le ali. Dele wa avatu le tala. Ale wa whaalongo longo maratoto ale apostolo. Le ana toi tusi mai e yakolonito. Ua matua whaamawhana ina lava. Ua tupulo ori a maise lo fia. I lo vai a tito a maise lo tau wanga le leima mea ua tau ngale a i matito. Ele ngata ina utou talia ma le fiafia tito. Hallelujah. O mea uma fo'i ua utou whaia. Ua utou whaia mo le vi inga o le atua e o se vi inga o se tangata.
ua te ile apostolo li fai ato tito ua tāpena ele ekalesia I kolonito. Le me alofa e ave iu I selemana ia a. Vai ele ngata ina whaama I ngā luenga tito. I ngā luenga fo ia le neita mai whaife au. Le whaife au le lena whama iei paulo o le mea lena utu uai o I ke reta o le whaife au ke reta. Aele I o paulo, aele I o tito e whaife au ke reta o le mea mua lena tilo iei paulo. O le tangata mawhau le leimara tangata wha mawhanawhana leo langa. Pa mai paulo ua wha mawhanawhana ina au. Ma le oli tele ina ua utu eva ai a tito. Ai meise o mea wana whatino ina ma mea wana whaia I lea. I le taita inga lea nganga pa ia malona loto tele. Keilo ai loko kele. Keilo ar sato loto tele. E wha ma I tele nganga pa ia mea sirisiri ese. E te soifua ma o wolai. Ia lea tua. Lale watoe a matale. Hallelujah. Praise God. Ia oina o le mea alofa. Wo o le teimi e tāpena e ame. Ai whamai paulo. No whai atu ia tito. O le mea na e tāpena. O te mana o ia te oe te saue ave. O oe tātou te mafutalanga na e whaapolo kalameina. O oe foi na vatua I ele nganga pa ele winga o lo loto e ave. O se mea alofa paulo o te wala au atu le tau pito nuu. Ia whai whaaleina I o mato o atu matangata Maketonia. Aelo le leina sa uni le mea o tau manatu e tauna whai. O le wha mawhana whananga I le au pa ia ma I la tau o to tonu o Jerusalema. Ma le au ina ato lo tau alofa. Hallelujah. E tu sai ma le porka lame le atua I to tonu o le ekalesia. Ina ia wha manuia ai. Ia te I la tau ono nofo mai le I to tonu o le ofisa autu o le ekalesia. A toa mo lo tau tufa ina o mea ai tonu o Jerusalema I lea taimi ma lea taimi. E mo mia tangata whaamawhana. Wa whaamanuia Paulo. Wa whaamawhana ina Paulo. E le ngata wa vaai a tito. A o le tala anga I le winga o le nganga pa ia ma le whaatinonga le nganga pa ia I to tonu. O le a ayu kolonito. Ua whaamanuia ina I le nei whaife aula I titi. Ai le I tofia leo pa o tito e whaife au. Aura na ngā luenga tārai. O e kauloa inga o lau ngā luenga ngai whai. Hallelujah. O le tau atunga o le mamalu ma le matau tia o le atua ia te oe le tangata tāla. A o le I whaia tito ma whaife au. Se ua halu le tala I le whaamawhana ina o le ekalesia Jerusalema. I ngā luenga na whaia le neita mai titi o tito. Tito, o te mana o tate o oena e tāpena, o oe fo I e te alu e momoli, le alofa ma le anga le leo le ekalesia. Ina ia whaamautuina pea le whaamawhana ina. O lea tangata, ma lea tangata, e mai se la tau whaalongo. I whaamanuianga lea tō ua whaamawhana ina inu ese. Hallelujah. Ona o le whaatasi mai o le nganga pa ia ma lana whana. Ulo wainga nei afiafi. Wa tatou iai, iaso ti ngā maso vale, maso vai metus pa ia. O aso e ngata ai, Timoteo, e o mai ai aso whaingata. Sola ai tangata nei whatotua. Praise God. Aro mo mien tangata mawhanawhana. Tele fo I tangata o so sola ese. Tele fo I tangata o whaalongolongo mai. Hallelujah. O lo tatou whasoa whatasi. Ai a vea le upu ale atua. Ele o se upu as whaifi au. Ele o se upu as tangata. Ale upu palasi mai lona fonga. E ala ilana upu. Hallelujah. E ala le taita inga ale nganga pa ia. O lo o tatou a ai ma feinua ina I o tatou manolosi. Ma ia a vea oe, a vea hau. Mata ngata whaamawhanawhana waso e ngata ai. Ea, ilo lau por kalame lea. Ilo le tā por kalame lea. Whaita ua mata ngata whaamawhanawhana. Vi ia leli, tele fo inisi au aunga.
e afe atu ia te oe, afe ma ia te awaia. Ea, e lo le taimi leo ta ua, e whaia iau, whaia i oe, whaia i tātou, mata ngata wha mawhanawhana e ala i le whao ngā ina. E le anganga pa ia lo soifua, malo wala Yesu Keriso. Hallelujah. O ia o le manongi, male na namo le ola, ua tātou na namo tuai le wha mawhanawhananga, iso se tasi o whaatali mai, iso se tasi o whaalonga mai, iso se tasi o ia fia maua se maftanga fia. Au te lini fi tāmane whaingai se ainga, e te lea tangata mai se, o leo so vale i o kakara le asa mes. Aia, ti ngā ai, taltala noe, pia whai batu le misa le ainga o le misa i o kofkafa. Ele vapela e alua e misa. Ia, lo uso, lo ia e tato i loa upu e whaato a fi mali. Wa tala tangata e whai atu i ate, oi whai mai i ate au whai. Pei whai ole upu fola le atua, ole upu le ola, ole mea ai wha le nganga, hallelujah, mo le tino le mawhauwhau, ai sili o tato wanganga. Ua foa ina mai e ke riso o le ali o leo. Pamunuia le atua Samoa i ate oelo ainga, mana vātu le atua i ana whamunianga. Pai se pai fau. Ona o Yesu le nei tu aso. Lau au na e tautua i ate oi male nganga wha maua lalo ona o Yesu.